pour la troisième fois aujourd'hui, moi et le ministre de la Santé e nou bann ofisie, nou vinn pran de livrezon du vaksin Sinopharm. Nou ti gagn 100 000 doz an kado, premie kou. Deziem kou, nou ti vinn 500 000. E azordi, se la trwaziem fwa ki nou vinn pran Sinopharm. Mo bizin dir ou ki nou bien, bien ere ki sa 500 000 doz la inn ateri azordi. Nou remersie le gouvernman de la République populaire de la Chine, so sarze dafer ki isi. Nou bien, bien rekonesan anver sa gran pei ki vinn touzour a nou kote. E azordi, sa livrezon la temwagn, s'il en fallait une, laprev de sa lamitie solid ki ena ant nou de pei. Parski kouma ou devret kone, avek seki pe pase dan lemond, mem avek larzan ki enn pei kapav ena, pa neseserman ki li kapav procure bann vaksin, parski telman ena enn lakours pou gagn vaksin o maximum. Me nou, erezman, avek le Premier ministre à la tête du High Powered Committee, du High Level Committee, e le travay formidab ki le minis de la Sante pe fer, ek tou bann ofisie, avek le vaccine diplomacy ki nou'nn met an plas, nou satisfe totalman avek lakantite vaksin ki pe rantre dan nou pei. Alor, bravo donk o minis de la Sante, o Premie minis. Ou kone, dan de, trwa zour, nou pe ariv 600 000 Morisien ki'nn vaksine an premie doz, se vre, me li kanmem lamwatie de nou popilasion. Nou'nn ariv nivo bann gran pei ki boukou plis devlope. Donk, mo panse lastratezi finn marse e nou kanmem fer enn lapel avek tou bann Morisien, kontign vaksine. Dan 15 zour la, opening of borders, louvertir bann frontier, le 1er oktob, kouma le Premie minis anonse, nou pou ouver nou frontier tout azimit. Donk, etranze, touris pou koumans vini, nou pe prepar lareouvertir, me fode ki nou bann konpatriot vaksine maximum posib. Nou'nn dir 60 %, me nou espere ki nou depas sa sey de 60 % ki pou permet nou, seki nou apel ariv the herd immunity. Donk, mo fer enn lapel avek bann Morisien pou kontign vaksine, parski samem remed nou ena pou nou kapav retourn lepei a la normal. D'une part, ena lasante ki nou bien okipe. Mintnan, ena le problem ekonomik osi. Le retour vers la prospérité, le retour vers le bonheur de sa pei la. Dan enn moman kot boukou pei ankor pe pas boukou difikilte, ena pei 10 000 dimoun pe mor, nou, Lil Moris, avek lastratezi ki nou met an plas, nou ena bann ka sporadik, se vre, e sa bann ka la osi, li koze, malerezman, ena fwa par inpridans, neglizans nou bann konsitwayin, me nou demann nou bann konsitwayin respekte bann protokol saniter, e nou bizin ere, nou, ki Lil Moris, nou resi fer rekil sa pandemi la. E azordi la, nou pe prepar nou pou louvertir de bann frontier, pou nou reamenn laprosperite ekonomik dan nou pei. Premie doz vaksin, sete an zanvie de sa lane la. Azordi, 6 mwa finn ekoule. E mo'nn fek dir ou taler la, nou'nn ariv lor 600 000 Morisien ki pe fini vaksine demin, apre demin, lapremier doz. Donk, dan 6 mwa, 600 000 Morisien fini vaksine. Mintnan, nou tir 2 mwa konfinnman ladan, parski la, nou finn an konfinnman pandan 2 mwa apepre. Dan 4 mwa, savedir, gras a lexelan travay ki le minister de la Sante pe fer, dan 4 mwa, nou fini vaksinn 50 % de nou lapopilasion an term de premie doz. A sa ritm ki nou pe ale la, nou satisfe. Kouma le gouvernman ti pran langazman, le Premie minis ti pran langazman, ziska lafin de septanm, nou pou fini vaksinn 60 % de nou lapopilasion, toulede doz. E lerla nou pou ariv sa herd immunity la. Donk, le gouvernman, le Premie minis, nou tenir nou parol, gras a lorganizasion ki'nn met sir pie par le minis de la Sante e so bann ofisie. E mo ti a kontan, mwa, mintnan, remersie tou sa bann ofisie de bann diferan minister, prinsipalman du minister de la Sante, pou le bon travay ki zot pe fer, ki pou permet nou donk ariv sa sey de 60 % la a la fin de mwa septam. Zot pou rapel ki apepre 2 mwa de sela, le Premie Minis mem ti vinn isi pou nou resevwar le 500 000 doz de Sinopharm, de vaksin Sinopharm. Apre sa, nou finn kontigne travay, le Premie Minis, le minis des Affaires étrangères, avek zot tou, setadir lanbasader Wong ki an Chine, avek bann anbasad ki a Moris. Tousala, se enn travay dekip ki'nn resi fer, ou pou kapav trouve dan enn ti letan, nou'nn resi amenn 500 000 doz de vaksin Sinopharm. La, ena osi bann kontribision tou sa bann ofisie ki finn travay darasepie pou sa arive zordi. 500 000 doz Sinopharm ki ti rantre, li finn permet nou akseler nou kanpagn. E mintnan, avek sa 500 000 la, ou kapav imazine ki direksion nou'nn pran, ki vedir ki nou, nou kanpagn de vaksinasion, li pe al an bon trin. Fodre pa nou pa bliye, li pa zis selman ki nou pou ofer vaksin pou selman sa premie 60 % la. Nou, nou pou kontigne vaksinn bann dimoun, parski nou kone zordi, dan tou bann letid ki montre dan lemond, se ki vaksin se enn solision. Li pa zis enn solision kont COVID-19, li osi solision kont bann varyan ki pe vini, li osi solision pou ouvertir nou frontier, li osi enn solision ekonomik. Alor nou kapav dir la, kouma dir, se focus, se enn sant datraksion, se le vaksin, e zordi nou permet nou, nou bien kontan ki nou fini ariv sa nivo de vaksinasion la avek lapopilasion ki preske pou tous enn doz apepre 600 000, e nou fini preske, nou pou ariv 300 000 de bann Morisien ki fini fer zot de doz. Alor sa vedir ki nou kanpagn de vaksinasion, kouma nou ti koumanse o lafin zanvie, sa pe pas bien. Sinopharm vaccines reached Mauritius tonight. China deeply values its relations with Mauritius. Within a short period, during less than 3 months, we have delivered three batches of vaccines to Mauritius. I'm confident it will step up its vaccination campaign and play a key role in reopening borders, achieving herd immunity, and reviving its economy for Mauritius. And a few days ago, China celebrated its 100 years anniversary of our Communist Party. Our Communist Party has always considered making new and greater contributions to the mankind as one of its main missions. In the global fight against COVID-19, we have launched a worldwide emergency humanitarian operation. Up to now, we have provided more than 450 million doses to nearly 100 countries. And in the future, we are going to continue to assist the developing countries, including Mauritius, in containing the COVID-19. And one more thing I want to say, the newly appointed Chinese ambassador arrived here in Mauritius tonight. He is China's 15th ambassador to Mauritius, and he is a career diplomat. Prior to the new assignment, he was the Chinese ambassador to Mali and previously served as consul general in Marseille, France. And he is looking forward to strengthening our bilateral relations between China and Mauritius. Thank you. Thank you.